Tabulu, tabulu. Dibolai siriah kuniang gagang ampanai. Makanyo tampuak pinang mudo. Dadan carito takopalang pamen, elok tu mulai, mulai juo. Padari patah daun pandan, di baliak batang tiga mulau. Sudah paki minum makan paneh, paki malantik pai ka surau. Tulu, tu, tu, tulu. Tu, tu, taulu, bapak kau tululu. Dandayu buruang, dandayu inggok di ateh bungo lado. Lamak pujuak dek nan baru mampaneh, alah lupo pulang ka nan lamo mampaneh. Rumah nan gadang di balantuang, katurak sideran di jati. Potong tiok tak lo tangguang, rambuik karitiang lah tak jadi. Eh, Bang, Bang, rancak rambuik Abang, Bang. Eh, ini siapa dari mana adik tadi? Eh, manisnya adiknya. Aduh, lindok mato adik caliknya ya. Manis sekali. Udah makan Abang ni? Belum. Kenapa belum makan? Ya, jo apa makan, atu duit ndak ada. Uang rumah sudah diusirnya saya. Wah, boleh Dek duduk, Bang? Hah? Silakan, Dek. Oke. Adik dari mana tadi? Ndak, tadi Adek jalan-jalan. Abang dari mana? Oh, dari jalan-jalan juga. Oh, Abang udah makan? Sudah, belum. Lah, belum makan lagi. Kenapa belum makan? Udah siang, jam berapa ini, Bang? Ya, dialah bentar lagi. Begini, Dik. Adik dari mana? Siapa nama adik? Dari tempat tetangga tadi, mau beli sayur. Oh. Jadi nampak Abang dari belakang gagah banget rambutnya itu kan. Aduh, ini. Makanya Adek hampiri. Oh, ini cucu sudah tua dipuji lagi, Iya, dari belakang kan bagus banget, Bang. Iya, kalau wanita itu ya suka merayu, dia tua aja suka merayu benar. Makin lama makin manis ini. Iya, pandai. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Pandai bana, Bang. Hei! Alenda. Oh, bantuak iko yo, di rumah berang-berang. Tanyato pai kalua duduak jo anak gadih urang. Deh, iyo ndak sangajo model iko ko dah punyo laki. Pulang lai, pulang, pulang. Jan kau cari yo deh lai. Bae ndak dicari, eh. Kedudukan kau alun jaleh lai doh, bae ndak dicari, eh. Lah kau usir deh mah. Usir tu kan belum tantu lo bacarai lai doh. Manga bacari lo anak gadih sakali. Ah, jan dicari yo deh lai. Cari se nan lain, ado lah, piak cari kau gagah kau cewek deh nah. Eh, bae ndak dicari, eh, laki namo mah ndak dicari. Apatang ko babalian rambuik gimbal ko baru, ah, tu pai bacewek jo rambuik gimbal ko. Ah, kapatang jo ta ko goncang jo Honda dah. Urang ma ko goncang jo Honda, banyak dah mato dah ko mah. Eh, itu bagoncang tukang ojek tu, Mak. Sagan nak cemburu se, tukang ojek cemburu jo. Ayo tampan, Pak, mangalo ko goncang. Ayo tampan tu lain bisnis tu, Mak. Tu ado bisnis. Ai, alah, Eh, ya. Alah, pulang lah, ado cerita dah pulang, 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 pulang. Pulang dah. Eh, jadi abang punyo bini? Iyo. Eh, dasar buayo abang mah. Dek urang gara-gara kau, alah lari pacar den. Mangayo den kau cari je. Ti dicarinyo laki namo mah, dicari. Duduak siko samo cewek. Lah ka takurang anak gadih urang. Badak eh mah kini. Ah, pulang ka lah, banyak ka cerita. Dah, den nak pulang doh. Den nak pulang doh. Pulang, pulang. Dah, dah. Cepat, pulang. Apa dia buat? Alek, pulang. Kok ado karambia ijau, bisa diambiak minyak tu ka ubek ko mah. Tom! Walai! Tom! Alah. Yup. Tikam hitam, ah. Yo. Sawah hitam ka? Ndak, ko mancari apo ko, ka ambiak karambia ko mah. Ah? Ambiak karambia ko minyak tu ka ubek mah. Oh, ado nak hitam aku nak cari, gua, kadang nak bakasik di batang. Wadah nyo cari di yo, dek bini nan lamo tu. Tolong datang, dia lah cewek tu kini tam. Ko cewek den nah. Cewek-cewek ajo lah gaek ko ang ko. Hah? Bini nan lamo tu se lah ka dipeliharo, jan. Yo, awak tanyo abih dah tam, jadi yo ka batambuah makan ko tam. Di lado lo cewek jan muduang ni, Kak. Eh, iyalah, kini banyak tam. Tolong agiah ka Paji ni, jando den ka bini baru cewek tam. Den bacewek, iko gagah den bacewek Tam ah. Baa bapek Tam. Cewek jo lah gaek ko lah, Kak. Aku gaek sabarang, mungkin gaek, mungkin garang, Tam. Bini ka bini jo, ang karajoan bini lah lamo se lah ang ka paelok, jan nan mudo lo nan cari lai. Eh, nyo abeh datang, nyo lalok malakang. Yo, pandai-pandai se lah, lah lo tuo-tuo ko ndak bini mudo jo ka dicari doh. Bini yang mano minta mah? Mamana den sabaleh ko minta mah. Tolong den bali minta. Tolong agiah den kabaji ka bini lamo den. Ndak tuko den jinyo lah, Tam. Den lah cewek baru lo anak pasisi, Tam. Ko Tam agak cewek tu. Di ka bini mudo ang ka? Iyo. Jan babini mudo je lah, nan lamo se lah, baranak lah gadang-gadang, nak malu ang urang kampuang. Lai den namo nan lamo tu, Tam. Eh, buah jalan ni aki pitih ya, nyo berang jo. Tak ado aki pitih nyo berang jo. Jan babini-bini jo ang lai. Kalau lah gaek ko tobat lah lai, kana lagi duit ka mati lai. Iyo. Lah muntanah bonang bini ka bini jo lai. Ah, tu bae, Tam. Lah tunggu lah, lalu suruah makan lapa. Bungkulu ko jalan babelok, makanan lurah di baliak pandakian. Nan baru lo tantu elok, jan nan lamo lo di sisian. Tu den bana ang ka. Tolong bana den sakali ko minta mah. Mamana den minta mah. Apo nan bana? Mamana tolong den, Tam. Ado lah bajanji jo paja ko, Tam ah. Amun duit lah taruih masuak den ka nikah di sinan bisuak. Batu sangka balantai batu, parak juek labu basilang. Pado dituka nan baru, elok nan lamo sajo japuik pulang, kan. Ko iko tolong eh, Tam. Ah, kalau iko amuah ko baru mangarati ang ko mah. Aponyo? Hilang menghalangi pandangan. Hilang-hilang jadi saksi cerita mah. Hilang-hilang menghalangi pandangan. Hilang-hilang jadi saksi cerita malam. Eh, Abang. Cantik suaranya, secantik orangnya, nggak disangka Kak Dewi. Bisa pandai, Abang. Eh, benar. Kalau si Ai bernyanyi itu mengalahkan merdunya suara burung yang lagi berkicau. Ah, kebetulan, Ai. Jadi begini, Abang ini manajer lo, Ai. Manajer artis. Ha. Iya, Bang. Manajer artis. Abang pingin si Ai itu diorbitkan. Ah, gimana, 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 gimana? Mau dong, Bang. Jadi begini, Ai. Kalau umpama abang dengan si Ai, kita itu berbeda. Si Ai itu sepertinya artis papan atas. Kalau abang itu baru artis papan cor. Eh, jadi begini, ternyata si Ai hobi bernyanyi, kan? Oh, hobi banget, Bang. Hobi banget. Mau jadi artis, kan? Mau, Bang. Ah, mantap. Kalau abang melihat si Ai itu, bagaikan melihat mutiara di dalam kampuang koto. Jadi, si Ai tahu nggak kenapa perempuan itu cantik? Seperti si Ai ini, karena ada C. Kalau nggak ada C, dia antik. Ah. Ampan iyo, iyolah, lah manuruik kawan sandiri yang manguncian dalam lah. Itiak bajalan nan cewek nan baambiak iyo. Itiak bajalan dek cewek nan bana tampak gini. Pi awak bakawan si Haji Sumudi. Cewek nan bagaduah yo, bini nan bagaduah, bana, pakai utak tampak. Abang dengar dulu, Abang. Apa didengar? Saya itu dengan si Ai ini, ya, saya itu memang tertarik sama dia, Bang. Memang tertarik sama dia. Tertarik. Jadi, baceweknyo, tak apa pakai je, ah. Setiap orang pacar abang, ingat bini di rumah, Bang. Bini di rumah ingat, Bang. Ah, inyo lah sahiduik samati ni. Akhirnyo lah baliak. Dek karano tampan kini lah gagal, caliak abuak lah, tahu macam urang barat. Abang, udahlah, abang jangan mengganggu orang. Oh, privatisasi orang hargai, Bang. Sekarang gini, Bang, saya tanya, si Ai kenal nggak sama Bang KM? Saya tidak kenal, Bang. Nggak kenal. Awas ya, awas ya. Sudah bajadi bukik lagi ya, nanti kamu saya putar kembali-balik. Awas kau, awas. Kalau namuah ka pulang ya, limo puluah limo lungguah. Kalau tak namuah menurut si Ai, duo tato baru. Awas kau ya, awas. Ya, awas. Model iko bana caro balaki, indak takao dek manahannyo doh. Kecek awaknyo lai ka pulang, tanyato indak doh. Kalau model iko, bialah bunuh diri sajo. Awak dikicuah-kicuahnyo sajo, indak pernah nyo mangecek nan sabananyo. Indak takao lai doh, bialah bunuh diri sajo. Takah iko rasonyo balaki. Ar! Indak. Iyo, ndak talok lai doh, Bang Tampan. Turun, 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 turun. Iyo, ndak talok doh. Turun. Itu. Kenapa, Ar? Itulah, Bang Tampan, masalah Bang KN ko juo baru, ha. Itulah. Jadi, tadi mau apa? Mau bunuh diri? Mau bunuh diri se lai. Ndak takao doh. Aduh, bunuh diri. Model itu balaki, iyolah bunuh diri sajo. Ar, emang bunuh diri itu enak apa? Bunuh diri masih semuda ini, masih manis, masih cantik, cuma gara-gara laki seorang bunuh diri. Kenapa sih bunuh diri? Ah, kan itulah, kan baa awak indak ka bunuh diri takah itu. Awak sabananyo kalau laki mah banyak mah, tapi kalau ka nan di ati ko kan ciek nyo, Bang Tampan. Itulah iyo deh apo, kan model itu caronyo nyo, bacewek inyo di lua. Kalau ada persoalan dalam hidup, ya, kembali kepada pedoman hidup. Jangan dipedomani kata hati yang dibisikkan setan. Gara-gara laki bunuh diri. Eh, kenapa sih? Itulah, untunglah tibo Bang Tampan. Kalau ndak tadi tu lah ndak adoh lai doh pangana tu lah kalam, lah kalut. Harus banyak bersabar kita dalam hidup. Apapun namanya, persoalan itu tetap ada. Pantaslah di-SMS indak dibaleh, ditelepon indak diangkek, di-WA apo lai. Ruponyo sadang bamainan kau samo si Tampan, ya? Weh, Marjali! Marjali ngomong apaan? Dikit Marjali, orang lagi sedih, dituduh pacaran lagi. Lihat situasi, jangan sembarang-sembarang saja. Eh, lihat wajahnya tuh, sedih tuh. Eh, dia lagi dimarahin sama suaminya, Bang KN. Bininya, lakinya itu Bang KN, lagi pacaran lagi sama yang lain. Paham dah? Ketawa lagi. Ketawa, eh, ketawa. Berangkat, berangkat lah, Marjali. Bikin kisruh aja. Iya. Tahu dikit. Ah, itulah. Itulah, itulah. Iya, susah. Sabar, Arya. Sabar, eh, sabar. Sabar, ya. Sabar, ya. Eh, sabar. Sabar, ya. Sabar, eh, sabar. Si Ai mah? Eh, iyo, Bang. Kama Ai? Awak mancari Abang Tampan dari patang ni, janji jadi artis lah. Sampai kini ndak basobok awak cari. Itu Tampan tu si Ai bajanji jadi artis tu, Tampan tu si Ai. Iko nan rancak bana artis tu mah. Jadi artis ko mah. Iyo tu, Bang. Eh, kalau ado Tampan tu indak ado tu doh, Ai. Manga ado Tampan tu, otak tu, otak je lamak. Kalau di ko, eh, ko wak Ai. Ha, kalau dia ambo Ai cuma. Pailah dah ambo ka sakali Ai. Kalau ado Tampan, weh, janji, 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 janji. Bisuak hilang se dari rumah Ai. Iyo, tu banyak orang. Eh, cayo si Ai mah. Patang tigo urang lo mak Ai nyo janji lo takah itu. Ha, batigo urang lo patang. Ndak ado jadi, nol jadi, ndak ado nyo tu kosong mak Ai. Iyo si Ai, kalau iyo Ai, agiah nomor HP si Ai tu mah. Ha, bialah bisuak dikontak se si Ai bisuak. Ha, bara nomor HP si Ai? Ha. Ha, sudah telepon Ai, ya. Ha, masuak Ai. Ha, jadi Tampan tu Ai. Tampan tu ndak ado tu doh. Ai, kalau ado Tampan tu Ai ndak mungkin masuak tu Ai. Inyo otak se, Ai, otak se. Alah, lah banyak se tu nampak tu Ai. Patang mah tigo urang. Ndak ado se tu jalan. Op. Op. Dah. Sarial. Iyo dah. Sarial kan? Iyo dah. Senin, Selasa, iyo, iyo. Rabu, iyo. Kamis. 5 juta. Heh, 5 juta. Iyo dah. Kemana? Enggak, enggak, dulu, dulu, dah. Mau pergi? Iyo, sebentar, dah. Dah. Sebentar dah, sebentar. Dah. Bang. Bang, Bang, tak jadi, Bang. Iyo, iyo. Dah. Kok pergi, Bang? Belum.